Биһиги бүгүн сахамык биллиилэ хапсысыны политический деятеле Алексей Иванович Аржаков сэхэн ардыкып туһунан кэпсэхпит. Сэхэн ардыкып тыһынча хэттэ 139 сыллаакка уус олдан улуугар тумул бөһөлөгөр олаата тыына үрэх үддүгэр төрөбүт кини агата собоһут диэн киһи кэргэнинэн бу күөлгө соболаан балыктаан олорбуттар. Кини тагаягаа сөйэлээхтэ сылгылаактар эбит. Аны сэхэн чороччулаадан истааны ийэтэ лэдэн өлөн хаалбыт, инегинэн аҕатынан ээ хаалбыттар. Оҕо отон күөлгэ балыктаан, ойуурга бултаан, сүүрү сылгы көчүһэн улааппыт эбит. Арай ол ыһырыттааны биир сайын үөдэйгэ ыһыах буолбут. Онно угаалаах кинээс ыһыахха бастың олонкоһукка диэн бирис турорбут, биир убахан. Онно дьэ улахан олонкоһуттар алаас улусаттар кэлэн олонколообуттар, үстүүнээххүнү олонко буолбут. Онно бу чороччулаатан эрэр оҕо сэхэн уол муутун уол кыайан таккабыт. Ону бу оҕо көйдээ диэн сылгыһыттар киирэн эппиттеригэр угаалаах байтаҕан ыллы хааллан тура сылгылаттан диэбит. Ону оҕо таккан талбыт, ону сылгыһыттар киирэннэр эмиэппиттэр. Оҕо иттэ, арҕаһыттан кутуругар дуу сэбиибит түүлээх, улахан истэ, улахан төрөлээх, куаҕан баҕайы кулунчугут алда дии. Ону угаалаах ыстан баран, ол иһин даҕаны бэддээби оҕо. Мал бу чүөһүн төрдүн ылбыт эдии. Кырдык тааны сэхэн бу бирииһин ылан таһаарбытын кэннэ, корой суһу сылгысын төрдө буолбут. Ону күчүгэ сөйдүлү. Дьэ туран булдук олонкоһут быытынан уол аатыран хырыттаҕына биир кэнҥэ уус алдаҥҥа суруксут Калина Аржаковтен куораттан таккан биир эпи сыыта хыйдьабыт. Ол хыйдьан сэхэни сөбүлүү көрөн аҕатыттар көрдөһөн иите ылбыт. Калина Аржаков сэхэни куоракка киллэрин муучалыы хаҥарарга, хуруйарга, аахарга, суоттуурга үөрэппит. Инне гынан уол улаатан баран төттөрү уус алданыгар таккабыт, таккан кинээстээбит, улуһугар кулубалаабыт. Онтон ол тухары Калина Аржакову аҕам диэн ааттиrir, мин иппит аҕам диэн ааттиrir. Дьэ туран бу кэмҥэ сахал оҕара дьаха улахан охсуулаах кэмнэр кэлбиттэр түһээн наһаа улахан эбит. Сахалар сылгыларын улахан өттүн охуоткайга, засиивэскайга, Камчаткага тиийэ гарнизоннара хааччиэрга саһагас таһыытыгар туһан аллары. Онно барбыт сылгы сүҥҥүнэн төннүбэт эбит, уонтан биир эрэ сылгы төннү. Инигинэн дьон эттэн дьатайан барбыттар, олах айгыраабыт бэл диэтэ сэхэн суруйбутун хуйарынан само число якутов уменьшается в силу ужах. Иннегенен сэхэн кулубаларын муньян сэхэн ардыгы рахтаһыга хуру хуруйакка туруостуакка диэн этикиллердик. Иннегенен бэйэтэ былаан суруйбут, сахалар тустарынан былаан диэн. Бу көннөрү оччутааҕа эрэгэ мардьаккайын таһаҕаһы таһыыр этуһунан болбакка кини олус бириҥник хоннохтоохтук саха омук сайдар тускулун оҥорбут эбит. План о якутах с показанием казенной пользы и выгоднейших положений для них. Олата сахага барыстаах өттүн көрөнү. Инегенен тыынча хэтте 169 сыллаакка сэхэн ардыгап Петербурга барбыт. Баран Екатерина Турсу кэтэхиимана бул тоҕуна Екатерина рахтаһын көчүбүт. Көчсөн былаанын барытын кэпсээбит, сахал оҕун туһунан кэпсээбит, турорсууларын туруорсубут. Екатерина хүддаан сөбүлээбит. Уонна бигергетен көт буннах ыяах таһаарбыт. Именной указ диэн ааттылар. Бу яагы толорон сахага уобалас кулубата диэн бар булуактаагыбыт. Саханы үөрэхтиэкка наада диэн болбут. Сахаларга сахалыы тыыннан билэр тыл буруһун турурбут. Тыыннан билэр исправниктер булуактаахтар диэн. Чугунна атын кекке өйөбүлү ылбыт эбит. Ол ылбыта кэлиҥник кэмиҥэ уон тохсус ия хаҥатыгар истекиной дуума үлэтигэр бартыгар иддаалыханыстыгалаабыт. Итинэн кини историяга сахамык сайдар тускулун. Былаанын Георгий Петрович Башарин историк хурибутун курдук сахамык политический программатын оҥорбут үтүэлээх.